Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan menunjukkan perawatan harian burung-burung peliharaan saya. Burungnya sih nggak seberapa mahal atau bagus. Ini makanan untuk persiapan burung. Ada beberapa jenis burung. Nexstar. Tadi ada Roto, SKM, pisang. Nah, ini buat minum saya. Oke, kita lihat, and jangan lupa like and subscribe sebelum nonton video ini. Ini burung cendet atau pentet. Kali ini enggak saya bersihin semuanya, enggak saya bersihin kandangnya, cuman dikasih atau diganti makanan sama airnya. Biasa membersihkan kandangnya 3 hari sekali, lebih bagus sih tiap hari. Saya kasih kroto sedikit, gak terlalu banyak, supaya birahinya enggak terlalu tinggi. Biasanya cendet kalau birahinya tinggi itu bulunya suka nggak rapih, kalau bahasa Sundanya buntutnya atau ekornya. Airnya juga diganti tiap hari supaya bersih. Saya nggak dipisahin buat mandi sama buat minum, bagusnya sih dipisahin. Nah, dicepuk ini biasanya mandi. Oke, next, burung lain kita ganti pakan atau tambahin, sekalian ganti airnya. Sini saya pelihara ada kurang lebih 9 burung, termasuk tadi pentet atau cendet. Ini kenari, ada bak mandinya juga, itu buat mandi. Kalau udah mandi dicabut saya biasanya. Ada kolibri, terus terucuk, terus leci, ada juga korlap, terus sogon, terus cigun. Belum ada burung yang mahal, baru pemula malu. Oke, selamat menyaksikan. Sekali lagi jangan lupa like and subscribe video ini. Kita saling mendukung sesama penghobi kicau mania. Selamat menonton.
Itu alat yang alat penelitian asbes protok non itu tahun itu kemarin ada kayak masalah ada hijau ya Pak. potong Asbes ada datang apa oi kamu semua orang jadi karena tumpangan asbes protok alat di mana apa kata ini ayo angkat ya coba kamu di ban ini dia ada di bandara itu kan yang
Mama tulog sih, mama. Terus mulit ka na ka lagi, Kang? Hah? Mulit ka, selendang lagi atas, sudah. Oh, iya. Terus bisa. Yang kira-kira.